nuestra generación tiene muy presente pues, toda la época de los 2000, el canto del loco, evidentemente, ¿no? Todo este género que a lo mejor, oye, pues también te ha influido en todo lo que has hecho tú, pero no sé, en este nexo, ¿qué sonido buscabas? He hecho lo que sentía un poco de raíz casi, ¿no? Y mi raíz es el canto loco, mi raíz es Pereza, mi raíz es Fito, es M-Clan, ¿no? Es esa combinación entre guitarras, melodías muy, muy curadas, ¿no? Y de repente me veía haciendo música con la guitarra y diciéndole a Liam o a Manu y a Roger, ponle más distorsión, ¿no? Y de repente me veía haciendo que es algo que en otros discos, en los anteriores, no había tanto ese sonido, ¿no? Y de repente ha vuelto el Neil con el skate, el Neil patinando todo el día, escuchando Avril Lavigne con su hermana, ¿no? Increíble. Bueno, hay algunas canciones del disco que te recuerdan a eso y ha sido involuntario, o sea, ha sido algo que me ha salido. Yo creo, obviamente, ese sonido es el sonido que he escuchado siempre, ¿no? Nos hemos criado con ese sonido y me hace mucha ilusión poder tener un disco donde tenga canciones que al menos tengan una pincelada de esa época, ¿no?